Prekjam ahavar International Yoga Day ketalon mesen pen kechun. Niphai 21 arni International Yoga Day prekjam ahavar along ketalon pon along pachetongdunsi Bokajan Sub Division angkang arlo lakha 22 Sarupathar MAC constituency kaparlo Balipathar mate Sangti Hidi pathu aklam along sitame International Yoga Day talondun. Bangso along Deputy Speaker Dr. Numal Momin chetongdun. Bokajan Education Block Chairman Sardili Bey, Lokhiram Rongpi, Sarupathar VDC Chairperson Silarson Rongpi pen chenglok pen nang an man pen kedo kethe keding atum chetongdun rinti. Lapen halapu lakha 24 Deopani constituency arlo along sitame number T Bagan Auditorium Hall along International Yoga Day talondun. Laso along Deopani MAC Sorbon Telenga chetongdunsi Yoga Day mesen pen pachunpon. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.